Saya baru menerima SMS kesian juga, jadi kita layan juga. Jadi maaf, saya mewakili bagi pihak Muslimah Masjid Al-Amirah Al-Hajjah Maryam, Kampung Jerudong. Soalan saya begini, Ustaz Doktor. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Jangan lupa subscribe, like, and share. Kepada yang mulia Ustaz Doktor, yaitu saya menggunakan dengan cara saya sendiri, Ustaz, apa yang saya sampaikan oleh teman ini. Dia ada masalah mengenai dengan salat yang kakinya tidak dapat dilipat atau tidak dapat duduk iftiras ataupun duduk antara dua sujud. Jadi dia menggunakan duduk di kursi. Jadi masalah yang menjadi kerusingan dia ialah saya banyak melihat di masjid ataupun beberapa buah masjid cara sembahyang duduk di masjid ini berbagai-bagai cara. Bahkan saya melihat di YouTube, Ustaz, pun berbagai-bagai cara yang imam tunjukkan cara berlainan dalam masjid ini lain, dalam masjid sana lain, mengikut ceramah lain. Jadi dia minta Ustaz untuk pencerahan yang mana sebetulnya menurut sunnah ahli wal jemaah bagi duduk di atas kursi bagi orang yang tidak mampu sujud. Silakan Ustaz. Kaedah dalam fiqh ad-darurat tubihul mahzurat. Darurat, emergensi membolehkan yang mahzurat. Kalau kita dalam keadaan normal, dalam keadaan sehat, tegak berdiri. Tapi kalau dalam keadaan sakit, kita boleh solat duduk. Bahkan Nabi manakala dia sudah tua, badannya sudah besar, sudah berat, solat sunatnya pun duduk. Solat sunat duduk. Kaki yang tak boleh ditekuk, maka dari awal takbiratul ihramnya tegak. Bukan duduk dari awal, tegak di awal. Masa awal tu tegak. Allahu Akbar. Letak kerusi, kaki kerusi itu di awal, kaki kerusi di awal sajadah, di pangkal sajadah. Bukan kaki orang yang sakit itu di pangkal sajadah. Kaki kerusi itu di pangkal sajadah. Maka dia agak maju ke hadapan sedikit. Dia agak maju sedikit. Jadi kaki kerusi itu yang di sajadah. Banyak juga saya tengok dia salah. Dia tegak di pangkal sajadah, kaki kerusi dia di sana, yang belakang mengamuk. Balik dari situ bertambah sakit. Dia maju, kaki kerusi di pangkal sajadah, dia tegak. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Kaki kerusi di pangkal sajadah. Ini pangkal sajadah. Terus dia tegak. Qul huwallahu ahadunillahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rukuk. Kalau boleh rukuk, rukuklah. Kalau tak boleh rukuk sebab mula sakit, duduk. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Sujud. Allahu Akbar. Lebih rendah lagi sikit. Kalau tuan puan nanti pergi umrah di Makkah, ada masjid Sulaiman bin Abdul Karim Ar-Rajihi. Masjid itu dia buat, dia bina untuk mengenang almarhumah emak dia, Aisyah Ar-Rajihi. Maka di situ di hadapan ini dibuat ada kerusi, panjang kerusi, panjang kerusi. Dulu masa saya belajar di Kaherah, itu di sop awal, sop pertama kiri kerusi, kanan kerusi. Sop kedua kiri kerusi, kanan kerusi. 2017 saya ke Kaherah, sop 1, sop 2 sudah tak ada kerusi lagi. Rupanya kerusi makin banyak di belakang. Orang makin banyak sakit kaki. Artinya apa? Orang sakit tetap ke masjid, badannya sakit, jiwanya sehat sebab dia menengok orang. Jangan orang tua kita yang sudah sakit, ayah, mak sakit di rumah aja lah, tunggu malaikat maut datang. Bawa dia ke masjid supaya semangat dia. Dulu kita tak berjalan, dia gendong kita, dia bawa. Sekarang dia tak berjalan, kita pula gendong dia, kita bawa ke masjid. Kita belikan kerusi, kita letakkan kerusi di samping kiri atau samping kanan, letakkan. Bila ada orang, apa awak bawa? Ini bapa saya, ini bunda saya.
Ini baik, tegak dari awal. Saya dari awal pun tak boleh tegak. Dari awal tak boleh tegak, duduk. Ini dari awal. Selepas itu maka saf ini dihitung, dikira dari awal kerusi. Begitulah yang kami terima, yang kami saksikan, yang kami pelajari tentang orang-orang yang tidak mampu. Saya merasa tak mampu solat dalam keadaan sakit, rasanya di rumah saja sebab ganggu orang lain. Jangan, sebab kita tetap ke masjid. Tak boleh tegak, duduk. Tak boleh duduk di kerusi, duduk di lantai. Sampai-sampai kalau tak boleh duduk di lantai sekalipun, ada nama solat di atas tempat tidur, pakai isyarat mata saja, Allahu Akbar. Hadapkan ke arah kiblat, Allahu Akbar. Mata pun tak juga boleh, baru kita sembahyangkan ramai-ramai. Solat jenazah, la kafarata laha illa dzalik. Tidak ada yang boleh menebus solat kecuali solat itu sendiri. Saudara mara kita yang sedang berada di hospital tak boleh solat kerana doktor berkata jangan kena air, sebab bila dia kena air dia akan sakit tulang, dia akan sakit, dia akan demam. Fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba. Kalau ada yang sakit atau darurat atau tiada air, maka tayammum. Orang sakit bukan kita bawakan limau. Orang sakit dibawakan limau. Yang makan orang sehat. Kita bawakan tanah untuk tayamum. Dia tak boleh bertayamum, ditayamumkan. Itulah maka anak-anak kita yang kita ajarkan tayamum. Tuan lelaki tak boleh tayamum. Takkan isteri mentayamumkan? Dalam mazhab Syafi'i batal. Siapa yang mentayamumkan? Kita lelaki. Anak kita mentayamumkan. Ayah, ini tayamum. Dia pukulkan, disapukan ke muka, pukulkan ke tangan, buka cincin, buka jam sampai ke siku, pukulkan, tepukkan, hembus ke wajah sekali. Sekali saja. Pukulkan lagi, hembuskan ke tangan. Debu 3, 1, 2, 3. Ini bagian bawah hingga ke siku. Buka sampai bawah. Ini bawa sampai ke siku. Sekali saja. Satu sembahyang, satu tayamum. Tidak ada alasan meninggalkan salat walau apapun. Man taraka salata muta'ammidan, sesiapa yang meninggalkan sembahyang secara sengaja, faqad kafara jihara, maka kafirlah dia secara nyata. Mudah-mudahan kita termasuk istiqamah sampai akhir hayat insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Allah. Oke, terima kasih Ustaz. Jadi soalan kedua Ustaz dari hamba Allah. Saya pernah mendengar satu ceramah agama, betulkah tidak atau benarkah tidak suami salat berjamaah di rumah bersama istrinya, anak-anaknya, nilai pahalanya cuma dapat 1. Suami dapat 1, istri dapat pahala 1, anak-anak pun dapat pahala 1. Dibandingkan suami salat berjamaah di masjid dapat pahala 27. Mohon pencerahan Ustaz Doktor. Qul, katakan ya Muhammad, in kuntum tuhibbun Allah, kalau kamu memang cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Satu-satunya jalan keselamatan, fattabi'uni, ikuti aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya, alaikum bisunnati, ikuti sunnahku, wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di, sunnah khulafa' rasyidin sesudahku, Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali, wa an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Addu 'alaiha bin nawajiz, gigit pakai gigi geraham. Meninggal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar jadi imam. Meninggal Abu Bakar, Umar jadi imam. Umar meninggal, Ali jadi imam. Ali meninggal, Uthman jadi imam. Di mana mereka salat berjamaah? Di masjid. Tapi saya pernah melihat hadis Nabi salat berjamaah di masjid, di rumah. Betul? Sahih. Nabi salat malam. Allahu Akbar. Makmumnya siapa? Anas bin Malik. Anas bin Malik diserahkan ibunya bernama Ummu Sulaim. Umur dia 10 tahun. Anas bin Malik membawakan terompah selipar, membawakan air wuduk, membawakan kain Nabi, serumah dengan Nabi. Solat dia di belakang, di samping Nabi. Solat pula istri Nabi di belakang. Itu menunjukkan Nabi pernah solat berjamaah di bilik di rumah, tapi solat bukan solat wajib. Adapun solat fardu, maka lelaki suami solat ke masjid.
Suami yang solat ke masjid, suami yang soleh. Suami yang solat di rumah, suami solihah. Puan ingin solat di rumah berjamaah dengan anak yang belum baligh, boleh. Anak belum baligh jadi imam, dia sudah berkhitan. Hadis Sahih Bukhari tentang imam umur 7 tahun. Imam kecil. Tapi masa itu mereka sudah berkhitan, sudah tak ada lagi najis. Dibacaannya pula baik, tajwidnya idgham, ikhfa, qalqalah, gunnah bila gunnah, baik. Sampai-sampai maaf beribu maaf, rupanya imam yang kecil tadi bila dia rukuk terbuka bajunya di belakang. Lalu kemudian kata sahabat di belakang, tak adakah kain untuk menutup bagian belakang imam kita ini? Budak kecil. Memang dia kecil, tapi hafalan dia banyak. Memang dia kecil, hafazan Quran dia banyak. Oleh sebab itu maka puan yang di rumah boleh solat bersama anak, atau sesama perempuan solat berjamaah perempuan di rumah. Bagaimana kalau kami yang perempuan ingin ke masjid? Ada yang mengatakan perempuan solat di rumah, sebab perempuan yang solat di dalam kamar bilik lebih baik lagi, di dalam rumah lebih baik lagi, di dalam kamar bilik kecil lebih baik lagi. Semakin kecil semakin terpelihara lebih baik. Hadisnya sahih. Tapi tengok juga hadis yang lain. Nabi kalau meluruskan kata saf, kata Nabi, sebaik-baik saf lelaki di depan, sebaik-baik saf perempuan di belakang. Cuba tengok, khairu sufufir rijal, sebaik-baik saf lelaki di depan, sebaik-baik saf perempuan di belakang. Apa makna cakap Nabi? Saf lelaki di depan, saf perempuan di belakang. Maknanya ada perempuan di belakang. Kalau tak ada perempuan di belakang, pasti kata Nabi, sebaik-baik saf lelaki di depan, yang perempuan pergi balik. Makanya sampai hari ini pintu masuk Masjid Nabawi Babus Salam. Keluar dan masuk dari Babus Salam, keluar Babul Baqi. Di belakang Babul Baqi Babu Jibril. Di belakang Babu Jibril Babun Nisa. Babun Nisa ini bukan sekarang. Babun Nisa sudah ada masa zaman Umar bin Khattab. Zaman Umar bin Khattab bila ada lelaki masuk dari Babun Nisa ditangkap, dicambuk, sebab dia sudah ikhtilat, bercampur dengan perempuan. Maknanya apa? Ada perempuan solat tapi tetap menjaga menutup aurat, tidak tabarruj, la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula, tidak bersuara dengan suara. Kadang di beberapa masjid tempat perempuan ini ditutup dengan kain, tutup, perempuan tak nampak, tapi suara dia kedengar. Kadang kita pula takut masuk kita ke masjid, kiki. Tetaplah jaga suara, jangan bergurau dalam masjid, menjaga ibadah. Maka perempuan solat berjamaah boleh dengan syarat-syarat yang ketat. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih Ustaz. Saya baru menerima SMS kesian juga, jadi kita layan juga. Jadi maaf, saya mewakili bagi pihak Muslimah Masjid Al-Amirah Al-Hajjah Maryam, Kampung Jerudong. Soalan saya begini Ustaz Doktor, istri yang menjaga salatnya, istri yang menjaga ibadah puasanya, istri yang mentaati suaminya, apabila suaminya bersalat berjamaah di masjid, apa yang suaminya dapat dari Allah, yakni ganjaran pahala, istrinya juga akan dapat sama, ini ganjaran pahalanya dari Allah. Persoalannya begini Ustaz Doktor, apakah benar kami yang bergelar istri ini akan dapat ganjaran pahala yang sama tanpa berkurang sedikit pun apabila suami salat di masjid? Karena saya pernah mengamati satu ceramah dalam YouTube yang bergelar Profesor menjelaskan hal ini bersandarkan dengan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mohon pencerahan Ustaz Doktor. Perempuan mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lelaki itu boleh puasa, lelaki itu boleh sembahyang berjamaah, lelaki itu boleh i'tikaf, lelaki itu boleh amal banyak, sedangkan kami ini hamil, maaf, kami ini pula uzur syar'i haid, kami ini pula membesarkan anak-anak, bagaimana ni ya Rasulullah? Maka kata Nabi SAW, amal dia yang baik menjaga keluarga ini sama seperti amal lelaki.
Itulah yang disyarahkan oleh ulama. Hadis yang pendek inilah yang disyarahkan oleh ulama, bahwa perempuan mendapatkan amal yang sama. Man ala thalatha banatin, siapa yang membesarkan, memandikan, menyuapkan, menjaga anak 3 perempuan, fa'addabahunna, dia didik dengan baik-baik, diajarkan cara makan, diajarkan cara pakaian, kanan dulu, buka kiri dulu, diajarkan cara doa, masuk kaki kiri, keluar kaki kanan. Wa ahsana ilaihi wa zawwajahunna, dia nikahkan dengan orang baik-baik. Wa ahsana ilaihinna, dia buat baik sampai mati, falahul jannah, maka surgalah baginya. Lalu kemudian ketika dia mengandung, melahirkan anak 9 bulan 10 hari, meregang nyawa, mati dia, matinya mati syahid. 9 bulan 10 hari meregang nyawa, mengandungkan anak, menyusukan, bernilai ibadah, bernilai ibadah, mendapatkan pahala ibadah. Maka perempuan-perempuan yang hamil jangan malu. Ini awak anak yang keberapa? Yang ke-7. Apa ni tahun hamil? Ibadah. Ada ibadah putus. Salat selepas mati putus. Baca Quran selepas mati putus. Idza matal insan, kalau manusia mati, hadis riwayat Muslim, inqata'ah, putus. Tapi ada yang tak putus. Mana dia? Waladun salihun, anak yang soleh yang terjaga di tengah malam berkata, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Husnu taba'ulil mar'ati li zawjiha, husnu taba'ulil mar'ati li zawjiha, perempuan yang baik menjaga keluarganya, kehormatan suaminya, maka dia sama mendapatkan pahala kebaikan-kebaikan. Beruntung bertuah, mudah-mudahan tuan-puan senantiasa menjaga ini sehingga Allah Ta'ala melimpahkan rahmat, maghfirah, ridha dan kebaikan-kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Soalan seterusnya, Ustaz. Assalamualaikum Prof. Adakah sudah dikira atau termasuk dalam kewajiban memberi nafkah zahir jika seorang suami memberi izin kepada istrinya untuk bekerja dan makan gaji? Di samping itu, suami tadi juga telah membelikan sebuah kereta kepada istrinya dengan cara bayaran ansuran, yakni hutang, dalam tempoh masa dan dengan kadar bayaran yang tertentu. Silakan Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Waqarna fi buyutikunna, itu hukum asal perempuan. Waqarna fi buyutikunna, wahai perempuan, kamu mesti menetap di rumah, tak boleh keluar rumah. La yaqluwanna rajulun ma'a imra'atin illa ma'a dhi mahramin. Kalau perempuan keluar rumah tak boleh berdua-dua. La tusafiranna ma'a imra'atun illa ma'a dhi mahramin. Kalaupun dia keluar rumah tak boleh keluar rumah kecuali dengan mahram. Kalau dia keluar rumah, la yakhluwanna rajulun ma'a imra'atin illa ma'a dhi mahramin. Tak boleh dia keluar kemudian dia ke suatu tempat berdua-dua, tak ada orang lain kecuali dengan mahram. Ini semua untuk menjaga martabat, harkat, kehormatan, kemuliaan perempuan. Karena Islam ini datang menjaga akal, menjaga diri, menjaga kehormatan, hifzul mal, hifzul aql, hifzul arad, hifzul nafs, ini semua menjaga. Termasuklah menjaga perempuan. Bolehkah perempuan bekerja? Dijawab oleh Syekh Atiyah Saqar dalam kitab Fatwa Al-Azhar, Fatwa Al-Azhar. Hadis pertama, ada seorang perempuan namanya Asma binti Abi Bakar. Asma mencari makanan unta, makanan kambing. Dia junjung di atas kepala dia rumput-rumput untuk makanan. Keluar rumah, Nabi SAW melihat. Manakala Nabi melihat, Nabi membawakannya dan mengantarnya balik ke rumah. Nabi tidak melarang. Itulah dalil perempuan boleh bekerja, beraktiviti, karena Asma tadi tak dilarang Nabi. Seandainya Nabi melarang, kata Nabi, hai Asma, engkau sudah, maka perbuatan itu haram. Tapi kerana aman, tidak ada lelaki yang jahat, perbuatannya pula mencari makanan untuk ternak, hewan, maka perbuatan itu boleh. Dari situlah ulama mengambil dalil perempuan boleh beraktiviti di luar rumah, bekerja dengan syarat-syarat yang ketat supaya tidak terjadi perbuatan-perbuatan maksiat yang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Dua, pada masa pemerintahan Sayyidina Ali, Umar bin Khattab, maka di Suqul Islam
Di Madinah itu ada sukul Yahudi, punya orang Yahudi. Ada sukul Islam, pasar yang dibuat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada wilayah hisbah, polis wilayah hisbah yang khas menengok siapa yang mencampur sukatan timbangan, siapa yang curang dalam sukatan timbangan. Karena Nabi sendiri datang ke pasar untuk memeriksa. Kata Nabi, "Mahadha ya sahibat ta'am." Hei penjual makanan, kenapa makanan di dalam ni basah? Asabahul matar, kena hujan ya Rasulullah. Wailul lil mutaffifin, celaka orang yang memainkan sukatan timbangan. Idza talu anan nas yastawfun, kalau dia menimbang, dia membeli, dia minta penuh. Tapi kalau dia yang menimbang, dia menyukat, dia curang. Man ghasyana falaysa minna, siapa yang curang bukan golongan kami, bukan golongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka yang menjadi pengetua polis wilayah hisbah masa itu namanya Ummu Syifa. Ummu Syifa itu lelaki apa perempuan? Ummu Syifa, takkan Ummu Syifa berkumis? Ummu Syifa perempuan. Itulah dalil perempuan boleh beraktiviti, tapi dengan syarat yang ketat. Syarat yang pertama, la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula, tidak bersolek-solek jahiliyah. Syarat yang kedua, la yakhluwanna rajulun ma'amra'atin, tak boleh berdua-duaan dengan lelaki yang tak mahram. Syarat yang ketiga, tak boleh dia musafir dengan lelaki yang tak mahram. Syarat yang keempat, hendaklah dengan izin walinya. Kalau suami ada maka izin suaminya. Syarat yang kelima, la yadribna bi arjulihinna, dia tak pukulkan kakinya ke lantai. Perempuan tak boleh memukulkan kakinya kuat ke lantai, sementara di kaki itu dipasangnya gelang kaki, sehingga kalau dia berjalan kerincing, membuat lelaki memandang, keluar biji mata lelaki menengok gelang kaki. Ini semua adalah Islam datang untuk menjaga manusia. Islam bukan cuma berzikir, Islam bukan cuma salat, tapi Islam menjaga kehormatan, kemuliaan perempuan. Puan-puan bersyukur pada Allah dengan banyak berselawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, karena dialah yang sudah mengangkat kemuliaan, kehormatan, kemuliaan perempuan. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Jadi mungkin ini soalan yang terakhir Ustaz. Baik. Yang lainnya tidak sempat mungkin. Jadi bagaimana pula kedudukan perempuan yang belum bersuami? Adakah lebih afdal salat di rumah atau di masjid? Silakan Ustaz. Tentang perempuan salat di rumah atau di masjid, kalau tidak menimbulkan fitnah, hukum dia boleh di masjid, jaiz, mubah. Tapi kalau menimbulkan fitnah, elok dia salat di rumah. Menimbulkan fitnah, perempuan elok solat di rumah. Tapi kalau dari maghrib ke isya ada tazkirah, ada soal jawab, lelaki ramai, perempuan pula ramai, maka elok dia datang ke masjid. Atau di universiti, perempuan ramai, lelaki pun ramai, ada tazkirah, maka elok. Tapi kalau di suatu kawasan tempat sunyi, lelaki pula hanya beberapa orang, dia pula bersendirian berdua, maka elok dia di rumah. Adapun lelaki, maka lelaki bukan perkara mubah, tapi lelaki, Nabi SAW selepas salat, Nabi memandang ke belakang, Nabi tanya, asyahidun fulan, mana si fulan, asyahidun fulan, mana si fulan, kenapa dia tak datang salat berjamaah? Layan tahiyatna, mereka yang tak datang salat berjamaah berhenti, jangan ulang lagi. Kalau tetap mereka tetap tidak datang salat berjamaah, la uharriqanna alaihim buyutahum, aku akan bakar rumah mereka, kata Nabi SAW. Lalu kemudian turun pula ayat, Nabi menjadi imam pada perang namanya salat khauf. Salat khauf, Nabi tetap menjadi imam. Pada saat perang, genteng, nyawa di ujung tanduk, datang musuh mau membunuh, memanah, menombak, maka tetap ada salat namanya salat khauf. Salat khauf disusun dua barisan. Pertama imam maju ke hadapan, sop pertama salat, sop kedua menjaga dengan tombak, dengan pedang, dengan panah. Selepas itu salam, sop yang kedua maju ke hadapan, sop yang di hadapan mundur ke belakang, maka bergantian. Nabi imam menjadi imam dua kali. Itu menunjukkan pada perang sekalipun tetap salat berjamaah, apalagi dalam keadaan aman dan damai. Mudah-mudahan kita istiqamah salat berjamaah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Ustaz. Jadi mohon maaf bagi yang menghantar soalan-soalan tidak dapat dikemukakan kerana masa yang terhad. Jadi untuk menutup acara, kita mempersilakan Yang Mulia Ustaz Dr.
Haji Abdul Samad untuk menutup dengan membacakan doa mengambil berkah pada majlis pada malam ini. على هذه النية وكل نية صالحة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم إنا نتوسل إليك بحق محمد صلى الله عليه وسلم والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Kami mohon kepada Engkau ya Allah dengan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan kemuliaan surah Al-Fatihah, antu yassir lana umurana, mudahkan segala urusan kami, urusan dunia dan akhirat. Wa tuballigh maqasidana, sampaikan segala maksud tujuan hidup kami dan tujuan mati kami mencari ridha-Mu ya Allah. Wa anta dafa'na al-ghala wal waba wal fahsya wal riba wal zina wal munkar. Jauhkan negeri kami, jauhkan negeri tempat kami mencari nafkah, jauhi negeri tempat kami berusaha, jauhkan negeri tempat kami lahir dan besar, jauhkan negeri tempat kami hidup dari segala malapetaka, bencana, musibah ya Allah. Allahumma ja'al abna'ana wa banatina min hufazil Quran wal hafizat. Jadikan anak cucu keturunan kami menjadi para penghafaz Al-Quran. Allahumma ja'alhum minal mujahidin fi sabilik bi amwalihim wa anfusihim. Jadikan mereka anak-anak yang menolong agama-Mu di masa akan datang dengan nyawa dan harta serta kuasa mereka ya Allah. Rabbana fir lana dzunubana, ampunkan dosa kami, wali abaina, ayahanda kami, wali ummahatina, ibu kami, wali azwajina, pasangan hidup kami, wali dzurriyyatina, anak cucu keturunan kami, wali masyayikhina, tuan-tuan guru kami, wali man hadarana, semua yang hadir di majlis ini, wali man ghaba anna, yang tak dapat hadir karena udzur syar'i, wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, saudara-saudara kami yang sudah mendahului kami dengan iman. Allahumma ja'al quburahum rawdatan min riyadil jinan. Jadikan kubur mereka salah satu dari taman-taman surga-Mu ya Allah. La taj'al quburahum hufratan min hufarin nar. Jangan Kau jadikan kubur mereka salah satu dari lubang neraka-Mu ya Allah. Allahumma barik lana fi arzaqina, berikan berkah pada rezeki kami supaya kami boleh berwakaf, berinfak dan bersedekah ya Allah. Allahumma ij'alna ma'al ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Jadikan kami orang-orang yang mendengarkan tazkirah yang baik kemudian mengiringinya dengan amal-amal saleh yang baik. Allahumma jama'na ma'al habibil mustafa fi jannatikal ula. Satukan kami bersama Nabi Muhammad SAW dalam surga Jannatul Firdaus. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kekhilafan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Jangan lupa subscribe, like, and share.